Begini cara kapal mengangkat kembali jangkarnya yang sudah tertanam di dasar laut. Saat kapal berhenti, jangkar dijatuhkan dan langsung menancap di dasar laut, sementara rantai jangkarnya tergeletak memanjang di bawah. Kalau kapal tertarik oleh ombak atau arus, rantai itu akan menegang dan jangkar tetap menahan kapal agar tidak bergeser. Saat kapal ingin berangkat, mesin dinyalakan dan kapal maju pelan menuju arah jangkar. Ketika posisi kapal sudah tepat di atas jangkar, tarikan rantai berubah jadi ke atas. Tarikan vertikal inilah yang membuat jangkar terlepas dari dasar laut, sehingga bisa ditarik naik kembali ke kapal.